60 let, podívejte se na mě. Nazývám se Karel Plíhal, mám až 62 let, popačte na mě. S firmou, nebo respektive s produkty jsem se seznámil zhruba před 3 měsíci. S produktami spotkałem się, zapoznałem się mniej więcej 3 miesiące temu. Nebudu tady rozvádět to, co už bylo 100krát řečený, že jsou prostě úžasný a jedinečný. Nie będę znowu powtarzać to, co już zostało 1000 razy powiedziane, że są wspaniałe i wyjątkowe. A Nutrivy Revicol a Peptide Drink jsem začal užívat na bolesti kloubů. I Revicol i Peptide Drink zaczął stosować, żeby wyleczyć bóle stawów. Podotýkám, že já je neužívám, já to do sebe hrnu. Chciałem zaznaczyć, że ich nie stosuję, ja się nimi opycham. A Helenka Hošková má fotodokumentaci na slajdu, když je webinář ze Slovenska, kde mám nafocenou svoji vlastní nohu. I Helenka ma taki fotoreportaż ze Słowacji, gdzie są zdjęcia mojej własnej nogi. Můj kotník zhruba před 3 měsíci měl barvu, Helenka mi to potvrdí, jako Rafalova kravata. Moja koska 3 miesiące temu miała kolor taki jak krawat Rafała. No, nafotil jsem po 10 dnech, vážení. Takže suma summarum. I podsumowując, No comment.